ẹ gbọ́dọ̀ tún ká o. ọkọ mi bẹ́ẹ̀ kọ́ ò kì í ṣe nǹkan tó rò ó. kì í ṣe nǹkan tí mo rò aṣóòótọ́ ni wọ́n sọ wípé tòótọ́ ni kíní burúkú ìwà àánú lèmi àìwọ ọmọ yẹn ni so gbogbo lẹ́tà tó ti ń gbà látọjọ́ ẹ̀ aṣìwèrè akíndanidání apọ̀dà tó ń kọ́ ni. mo ti mọ̀ tó òun kọ́ ló kọ́. òun kọ́ ló kọ́ òun kọ́ ló kọ́. òun kọ́ ló kọ́ ó jọ gàté kò jọ gàté ó fẹsẹ̀ méjèèjì túró òun kọ́ ló kọ́ ṣùgbọ́n ẹ̀ ń dì mọ́ra yẹn lọ́mọ́ra inú lẹ́bi. ìfẹ́ lájọ torí Ọlọ́run kì í ṣe nǹkan tó rò kí mi. kò ṣe nǹkan tí mo rò. kì í ṣe nǹkan tó rò. Fẹ́lá tó bá tún fi ọwọ́ ṣe ẹ kàn mí. Fẹ́lá kì í ṣe nǹkan tó rò it's not what you think. ọkọ mi jọ Fẹ́lá Adéfẹ́lá.